Bago na namang mga serye ang pwedeng tutukan kan sa tuyang mga kapuso. Madadala na sa GMA ang kaabang-abang na Afternoon Prime Series na The Fake Life, asin ang kakaibang mystery romance mini-series na Love You Stranger sa GMA Telebabad. Uyan report ni Don Jimenez. These years, niloloko. Puno niya na aldaw, liwat na namang mapapano nin man lain-lain na emosyonan sa Indong hapon huli sa latest Afternoon Prime Series. Hatod sa Indo kan GMA Entertainment Group ang The Fake Life na pagbibidahan kan comeback of seasoned actor na si Ariel Rivera, award-winning actor na si Sid Lucero, asinan multi-talented actress na si Beauty Gonzales. Maikot ang istorya kaini sa mga pagbabagong mangyayari sa buhay kan tulo na share tong pano nin mga sorpresa asin thrilling series. Madadala ng The Fake Life araw-aldaw pagkatapos kan Racing Mamay sa GMA Afternoon Prime. It's just a more demanding character for me, per se, no? I've never been given this kind of role where it was emotionally and physically demanding. For me, especially in this kind of show, lalo sa afternoon, the way the information is delivered is really compressed in so little time. That for me it becomes difficult. Siyempre, na-excited ako to work with him kasi I've seen his past works. Kinabahan ako kasi pag umiiyak siya, talagang nakakadala. And I have to keep up with him. Oh, I'd like you to Mientras tanto sarong istorya man kan pinaghalong mystery and romance na Love You Stranger ang madadalan sa GMA Telebabad na mapun at siya nabanggi. Pagbibidahan man ini ka real-life Kapuso couple na sinda Gabbi Garcia sin Khalil Ramos para sa saindang first ever primetime TV series na panunin mga misteryo. Makakaibanan man kan duwaan matitibay na aktor asin aktres na mataong buhay sa nasambitan ng istorya. I played the role of LJ here, isa akong production designer sa Lidom Film and subaybayan niyo po ang kwento ni LJ and ni Ben sa Love You Stranger. Gusto kong batian ng kabuuan ng GMA at GMA Public Affairs. Maraming salamat po na pinagkatiwalaan niyo po kami bilang maging parte ng napakagandang kwento ng Love You Stranger. Nadadalan ini atyan alas 9:35 ning banggi sa GMA Telebabad. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.